Christmas le Pakai kum 2026 kum thah lenna program tarik 24 December kum 2025 jan Pathen houkhomna a muna Pakai lhacha Upa Seikhogen in Pathen mintheng panna hondohna ana nei chu hiche kin gon ho phat abul a pat a top chan program ho chai tah toh kilhonin tuni la, tuni January tarik 2, Pakai kum 2026 hin, Upa Thangkholun keiman hiche program ho manchai toh kilhonin Pa Pathen, Chapa Pathen chule Lhagao Theng Pathen minin kakhumkha tan ahi. Pathen anga taona nanei u hite. Keiho jouse ngailu ahing jing ka Pathen, ka Pathen, nalungsetna phat pha le phat mantam tah neipeuvin, ka Pakai Jesu Christa penchan phat lhing dinga, kana kinepnau, kana kigonna ho phat bula neipatpeh uva, program a phat min chong ho jouse jong hahsat nom louva kitup keicha phat jong kaman thei uva, chubana jong houbung mipi ho jong kipah le thanom tah a, natuhing man phatah tah ho kangailhah thei uva, chuche na bana jong program ho chai thei a neihuhpina bana uva, kum thah kalennau nikho ni ho jong phat bula kona neipatpeh uva, hiche kaphat ho kitup keicha mang thei a, kum thah thupi, thenna hinkhoa hin ding ti thupi mangcha a, adeh a, nalhachapu, nalhachate hon thupi ngaitah tah ahinsei ho kahin ngailhah jou uvin, tunin hiche program ho chai ahi toh kilhonin Pakai Pathen namin theng panin khumkhana kanei uvin, tuni lhah chana nathu manpha le mantah kangailhah uvin, kum thah a kahinkho uva, tahsa le lhagao a, eilamkaitu le lamdih eikomutu, thenna hinkhoa nangma kahin juinau ahina dingin, nathu manpha kangailhah ho Pathen neibohpeh dingin kataovin ahi. Kakikhopna sung u le ka program man sung sese uva hin Pakai Pathen, nalungdei lou kaboldoh u, kaseidoh u, katohdoh u kha jong Pakai lungset tah nangin neingaidam dingin kataovin ahi. Kum 2026 hi houbung mithengte ho jouse dinga, tahsa jong lhagao a jong thenna hinkho kamannau kum ahi a, nangma lunglhaina kamannau kum ahina dingin, hiche kum hi kabonchauva dinga phatthei vang neibohpeh dingin kataovin ahi. Ka program ho bula neipatpeh uva, kilom tah le kitup tah neichaisah jal un, loupina jouse nangma kahin pe ahi. Tuhin, eiho jouse eingailut jeh uva, achapa changkhat itoh hela, eipehpau, ipau Pathen le chonset le thina muna ium lai uva, athisan manutah a natoh i Pakai Jesu Christa chunga chun, loupina te, jabona te, khopina hung hen lang. Chule tunia, hilai muna kum thah program jong ho jouse, chule muntin le gamtin a, tahsanna a kipahpi ho jouse chunga chun, a Lhagao Theng